ще се снига, е това им долута, а на пена пара кума не чорнек де би сам полота, а на ха де пса, аз га ин тон карели, а мал пане вор е жорте, ерде кайс кан мяс на кан чиеле, а на мек мер репортажу е келе кай сор не кара анелу е, и че лу тута е репортаж ку патрас не ве самар, но са на кане те са грусон, и без те стуме кайс кан жобо вор ерде чек те се полостеру, за на ха де пе.